Selam arkadaşlar. Bugün Eeeee'nin TX03 kamerasını inceleyeceğiz. Önce paket açılımını yapalım. Bu paketi zaten ben daha önce açmıştım. Adet yerini bulsun diye. Şimdi tekrar açıyorum. İçerisinden bir tane kamera, bir kullanma kılavuzu ve kablo çıkıyor. Şöyle çıkartalım. Bir adet kullanma kılavuzu ve bir de kablo çıkıyor. Fakat ben bunun uçlarına bu şekilde başka bir kablo daha bağladım ki pil bağlayabileyim diye. Bu kamera all-in-one kamera. All-in-one demek her şey içerisinde demek. Hepsi içinde demek. Şimdi neyin hepsinin içinde olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi iki bölümden oluşuyor bu kamera. Ön tarafında kamera, arka tarafında ise transmitter var. Kameradan aldığı görüntüleri ekrana gönderen parça arkadaki. Bunun ağırlığı 6 gram. Çok hafif. Mini dronelar için çok kullanışlı bir parça. Yani transmitterle kamerayı ayrı ayrı bağlamak zorunda kalmıyorsunuz. Hepsi bir arada. Kötü tarafı anteninin bundan ayrılmıyor olması. Yani bunu hiçbir şekilde esnetemiyorsunuz. Esnetemediğiniz için uygun yer bulmakta biraz zorluk çekiyorsunuz. Şimdi kamerayı inceleyelim. Kameranın çözünürlüğü 600 TVL, M7 10 mm'lik lens kullanılmış. 150 derecelik görüş açısı var. 1/3 CMOS sensör var. Görüntü formatı olarak NTSC görüntü formatı kullanılmış. Güç olarak da 2,5 ile 5,5 volt arasında güç bağlayabiliyorsunuz. Yani 1S lipopil bağlayabilirsiniz en fazla buna. Arka tarafında transmitter var. Dijital ekran koymuşlar. Bu dijital ekran sayesinde frekansı, kanal sayısını ve 25, 50, 200 mW hangisi ise onu buradan öğrenebiliyorsunuz. Transmitter'de 25, 50, 200 mW ayarlanabilir sinyal gücü var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz içerisinde. 5.8G sinyal gönderen bir anten var. Anten nikel kaplama. 4 leaf anten. Söküp takması oldukça zor. Eğer anteniniz zarar görürse lehimlemeniz gerekiyor. Çok küçük ince bir lehim yapılmış. Bunun içerisinde frekans ayarlarını, kanal ayarlarını yaptıktan sonra pili çıkarsanız dahi ayarladığınız kanallar içerisinde kayıtlı kalıyor. Kanalı kaybetmiyor. Yani söküp taksanız dahi pili hemen bu görüntü ekranınıza geliyor. Ayarladığınız şekilde. Maalesef bu kameranın video çıkış yeri yok. Video çıkış yeri olmadığı için OSD sistemine, yani uçuş kontrolcünüzde OSD varsa ona bağlayamıyorsunuz. Bağlayabilmeniz için bunu biraz modifiye etmeniz gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağını videosunu çektim. Videoların arasından oynatma listelerinden Eeeee'nin TX03 oynatma listesinin altındaki videolardan nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Şimdi görüntü kalitesine bakalım. Kameranın görüntü kalitesi bu şekilde. Görüntü kalitesi güzel. Şimdi bunun kanal ayarlarının, frekans ayarlarının nasıl yapıldığına bakalım. Bir S pilimizi takıyoruz. Maksimum bir S pil bağlanıyor demiştik. Şu anda 25 MW'ye ayarlı. 4. kanal ve A frekansında. Şimdi bunu nasıl değiştireceğiz ona bakalım. Bir saniye basılı tuttuğunuz zaman kanalları ayarlıyorsunuz. Burada kanal seviyesini yükseltebiliyorsunuz basarak artık. 4, 5, 6 kaç kanal var? 8 kanal var.
her frekansta. Toplam 9 frekans var. 2 saniye basılı tuttuğunuz zaman frekans ayarlarını yapıyorsunuz. Bunu ayarlaması biraz zor. Birkaç kez denemeniz lazım. 1, 2. Evet, gördüğünüz gibi frekans yanmaya başladı. Evet, burada frekansları ayarlıyorsunuz. 9 adet frekans var. Bizimkisi A'da kalsın. Tamam. Şimdi MV'leri ayarlamak için 25, 50 ya da 200 MV ayarlayabilmeniz için uzun 3 saniye basılı tutmanız gerekiyor. 1, 2, 3. Bir çizgide, ortadaki çizgide 25, iki çizgide 50, 3 çizgide 250 MV. Ben 25 MV'de ayarlayacağım. Ayarlamak için birkaç kez denemeniz lazım. Bir de bu, yani bir drone'un üzerinde olmadığı zaman, pervane dönmediği zaman, yani üzerine bir pervanenin rüzgarı olmadığı zaman çok ısınıyor. Şu anda elimde bayağı hissediyorum sıcaklığı. Yani uzun süre bu şekilde kullanırsanız tahminim çok bayağı bir ısınacak gibi görünüyor. Tabii ben bunu drone'un üzerinde kullandığım için ısınma konusunda sorun olmadı şimdiye kadar. ...85 milimlik mini bir quadcopter'ın üzerinde bu şekilde duruyor kamera. Bu ön tarafına takamadım. Çünkü buraya taktığım zaman anten buraya geliyor. Bu sefer de pervaneler dokunuyor. Onun için mecburen buraya takmak zorunda kaldım, üst tarafına. Bu kamerayı kesinlikle alın diyemem. Ya da almayın da diyemem. Görüntü kalitesi oldukça güzel. Böyle küçük quadcopterlerde eksi tarafı anteninin bu şekilde olması. Eğer küçük bir quadcopter için bu kamerayı almayı düşünüyorsanız bunun düz antenli olanlarından tercih edin. Böylece rahatlıkla monte edebilirsiniz buraya, şu araya. Zaten çok uzun mesafe uçan bir quadcopter değil bu, küçük olduğu için. Bu yetiyor yani, benim bu şekilde ben kullanabiliyorum rahatlıkla. Eğer almak isterseniz linkini videonun altına koyacağım. Oradan bakıp alabilirsiniz. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.